Аслисем ачасене ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗ Чӑваш Енре старт илчӗ. Ку ҫулсерен иртекен ачалӑхшӑн ачасемшӗн марафонпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланакан акци. Аса илтеретпӗр, ӑна кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫласа ячӗ. Кашни муниципалитет унта хутшӑнать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче шӑпӑрлансем хӑйсен тӑрӑхӗнче пурнӑҫланакан проектсене палӑртаҫҫӗ. Аслисем ачасене пуҫару республикӑри мӗн пур муниципалитетра иртет. Кашниех хӑйсен тӑрӑхӗнчи ачасене мӗн кирлӗ ҫав проекта пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Патӑрьелсем интерактивлӑ тир уҫасшӑн. Ҫавӑнпа та стенд ҫинчи QR-кодпа усӑ курса кашниех укҫа куҫарма тӑрӑшрӗ. Патӑрьел муниципальный округӗнче ачасем валли уҫа пӗр тӗпрен модернизировать тунӑ ачасем валли библиотека. Ачасем валли уҫа пӗр тӗп паркӑн пӗрремӗш этапӗпе туса пӗтернӗ пил ултӑ миллионлӑх парк. Унта паян ҫитсе куратпӑр. Паян уҫа пӗр Патӑрьелӗнчи иккӗмӗш вӑтам шкул территоринче пысӑк площадка. Кӗсене тӑватпӑр пачӑрах каларӑм ҫавӑн валли, чтоб ҫамрӑксене вӗренме, аталанма Хулари пекех лайӑх условисем пулччӑр. Ҫавӑн чухне кӑна ҫамрӑксем юлма пултараҫҫӗ вӗсем яла. Каҫалсем аслисем ачасене акципе килӗшӳллӗн спорт лапамӗ туса хурасшӑн. Ҫамрӑк армеецсем валли ҫӗнӗ тум туянасшӑн. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче кунта ытти проект та пурнӑҫласшӑн. Ҫак акцине хутшӑнма эпир пӗтӗм аслӑ ҫынсене хутшӑнма ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем пирӗн пуласлӑх. Ачасем лайӑх аталанччӑр тесен, лайӑх ҫынсем пулччӑр тесен, пысӑк ҫынсем пулччӑр тесен, кӗскен каласассӑн, паллах, пирӗн тӑрӑшмалла, вӗсене условим тумалла. Ҫак акципе усӑ курса, паллах, эпир тӑвасшӑн ҫӗнӗ спортивный площадка, ӑна халӑх ыйтнипе, ачасем ыйтнипе тӑватпӑр. Эп шанатӑп, пирӗн ҫак площадка пуласса. Ӳс, ҫӗклен, тӑван ен, чечеклен, пире савӑнӑҫ эсӗ кӳрен. Шантаратпӑр эпир, ҫамрӑксем, ӳссен пулӑпӑр паллӑ ҫынсем. Тӑвайсем телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче паха пуҫарусене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ача садӗнчен пуҫласа хӗрачасемпе арҫын ачасем валли тӗрлӗ лаборатори, интерактивлӑ лапам йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен юрри-ташшинче хаваслӑх, мӑнаҫлӑх сисӗнет. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗпе килӗшӳллӗн паян аслисем ачасене ыркӑмӑллӑх акци пуҫланӑ. Акцие Вӗренӳ министерствипе Чӑваш Республикин Чӑваш Ен хӗрарӑмсен союзӗ общество организаципе Раҫҫей ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗпе ирттереҫҫӗ. Акцие ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫласа Раштав пӗрремӗшчен республикӑри пур районсенче те ирттереҫҫӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парас ӗҫре пысӑк тӳпе хывма хатӗр чи уҫӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене пӗрлештерет. Эп юратнӑ савнӑ Чӑваш Ен, ӗмӗр чечеклен, сан ҫинчен юрла. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Николай Скворцов.